вай. Дала уьш алсамбахийта. Оцу юкъехула просачиваться деш, и гӀийла ледара хӀуманаш ду хӀинца. Ас шуьга хӀинца ма виццара, цхьа со санна болчу молланийн цхьа хӀуманаш ду. ХӀун ду? ХӀинца дин дац, оцуьнца ехарта чӀогӀа атта ду. ГӀиллакх дац, иза дӀадолуш ду. ГӀиллакх дӀадолуш муха ду аьлча, хӀинца особенно ас чӀогӀа акцент стенна, балийначу зударий бац, несарий буй, церан ду баккха хӀинца цхьа хӀума. Со марде, марнене, марвеши, марйиши, церан тидо ян езаш яц, обязанный яц боху баккха. ХӀинца Инстаграм чохь массо а меттигаш даьлла. Марден чай дотта а, цуьнан Ӏуьйре дика яа сан гӀуллакх дац, со сайн цӀийнда лелачу йолуш. Рузба ма дуй вай. Леле ма хӀинца сардам хулур бара ас, жоп даларна со ца кхера. Оцу адамна. Иза и кхераме боху шуна. И саннаг сан нус еанехь, и нус дӀаяхийта еза ю, йита еза иза. Марде Ӏуьйре дика йийр яц, марден чай дуттур дац, марнене йист хир яц, я ас пхьегӀаш юьйр яц, сан обязанность яц, и цо бахьана кхин цхьа а тайпа да дац, едалахь ма миниг сих дӀаедалахь. Ело сих ца боху. Ело хьо ахь хӀун дуьйцу? Хьуна хӀун оьшу бомба дон хьо волчохь? Иза цхьаъ ду шуна. Нагахь санна и цхьа кӀант одобрять деш делахь дуй, и кӀант сих араваккха веза шу. И хьан божа бер дац, ахьа кхиийна долуш долу. И стаг вац шу. ДӀахаа а хаьа, хьайн кӀант борша а стаг воций кхетий, вадалахь аравалалахь сихонца дон, вадалахь хьан юскале цигахь ирсе хир вахал хьайн цхьаьна, хьан дӀавал хьайн ала. Араваккха веза шуна, и чӀогӀа кхераме ши адам ду шуна ши. ХӀунда ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀо Маккахь, хӀинца и хьаьжцӀа долччохь, шен кӀанте ИсмаӀиле цхьа хан яьлла юхавеанчу хенахь, шуна хаа ма хаьа и дийцар. Чухавеана, хӀун хьал ду дийцал йоӀ? Несе. ХӀун хьал ду дийцича дон, ИсмаӀил зудчо цуьнга дина долуш долу къамел. ХӀун хьал ду, хӀара цӀийнда чохь соцуш вац, ша метте чу гӀайна, Ӏаш вогӀу тӀулгаш юккъе дон, хӀун хьал ду, хӀун хьал хир ду кхузахь аьлла. ДӀавоьдучу хенахь, шайга цхьа воккха стаг веара ала, оцу воккха стага хӀара некъ са хийца бахьара ала, ледарло йохучохь. Алла, тӀаккха дӀа а вахана, ИсмаӀил хьан цӀа а веана, ИбрахӀим дӀаваханчул тӀаьхьа. Цо хатта ма хаьттина, веарий цхьа, веара цхьа воккха стаг веана, цо хьал а хаьттира, ша тӀаккха хьал вон ду элира, хьо чохь соцуш вац элира. ХӀара хьал доьхна, цо иштта хӀара некъ са хийца бахара, и мила вара хаьий хьуна аьлла цо тӀаккха. И шен да ИбрахӀим вара хьуна. Хьо йита боху дон, хьо зуда яц боху. Ело дӀавахана. Ӏайла. Кхиниг ма яхийна цо. Юха а цхьа хан яьлча дон, ИбрахӀим юха дон шен кӀанта хӀусаме ма веана. Ван а веана, тӀаккха цо аьлла, хӀун хьал ду? Хьал дуьйцийла яц, дукха чӀогӀа таделла хаза Ӏаш ду. АлхьамдулиллахӀ. Цхьа а сагатдан хӀума дац шен, чӀогӀа дика Ӏаш ду шаьш шен. И аьлла, тӀаккха дӀавоьдучу хенахь цо аьлла, и некъ са чӀагӀъе бахара ала хьайн цӀийнадега. ТӀаккха хьан цӀа веача цо уьзза дӀадийцина-кх, воккха стаг веанера, цо хьал де а хаьттира, ша хьал дика ду элира, цо хӀара некъ са чӀагӀъе бахара. И шен да ИбрахӀим вара, хьо кхаба бохург ду, хьо чӀагӀъе бохург ду, хьоьга хьажа бохург ду, хьан дола де бохург дара хьуна иза. ТӀаккха хьайна чу гӀиллакх доцуш долу адам деача, и арадаккхар ду, цхьа а тайпа цунна довна дац шу. ХӀинца со санна болу молланаш дукха ду шу. Цара обязанный яц баха, валлахӀи, биллахӀи, нуран яра хӀинццалц, ярий нус обязанный. Ӏуьйре дика дой йойлахь дада, мама, папа, цунна задун ала дезаш ма яра, марвешига хаза йист хила езаш яра. ХӀинца дӀадели. А хьан де юккъе? Ас со санначу молланаша. Оха ден обязанный бац баха, валлахӀи ва биллахӀи ву. Тахана дийна да мел ву, и нус, кӀант, йоӀ дукха чӀогӀа обязанный ду уьш. Просто хьо волчу метте охьа ца ховш обязанный ду уьш. Латта. Везачу Дала нийсонан нисдойла. Дала дика дойла. Вай чӀогӀа хаза яхь йолуш къам хилла а ду, тахана кхин а хир долуш ду Дала мукъалахь. И санна долуш долу хӀуманаш вай хедаш дӀа ца даха, девешаш дац. والحمد لله رب العالمين.